Jordan Williams dal yno. Redmond yn croesi. A'r peniad yna'r fler gan Kieran Mills-Evans, mae dal yno. A dros y trawst gan Adrian Chislewicz. Wel, mi oedd hwnna yn foment nerfus i'r Drenewydd. A dihangfa o beniad gan Chislewicz dros y trawst. Redmond i'r postyn bella. A'r peniad i mewn. A Ryan Brobos yn dathlu. Oedd hwnna'n edrych yn syml. Seintiau Newydd ar y blaen yma ar Barclaetham. Routledge ar ymyl y cwrt Cosby. Yn ôl mae'n mynd i Robles. A Robles yn trio gosod i'r Routledge, dwi'n meddwl. Keston Davies yn ergydio. Ac am arbediad campus gan Dave Jones. Keston Davies oedd yn hedfan i fewn efo'r ergyd. A Dave Jones yn arbed yn rhagorol. Jordan Williams yn mynd am y cwrt Cosby rwan. Ryan Brobos yno yn troi ac yn ergydio. Arbediad gwych arall gan Dave Jones. Ergyd dda gan Ryan Brobel. Bron iddo gael ei ail yn fyna. A Dave Jones yn effro i'r peryg. Brobel sydd ar garlan i lawr yr ochr chwith. Mae ganddo fo chwaraewyr i anelu tuag ato. Jordan Williams oedd y cyntaf. Robles di'r ail. A Robles yn taro'r postyn. A mergyd gan Louis Robles efo tu allan i droed dde. O tas o honna di canfod cornel bella rwyd. Mi ddylai wedi bod yn gol hyfryd. Heston yn ei chodi'r postyn agosa. Mae allan. A'r tacl yn disgyn i Jake Canavan. Mae ganddo fo'r cae i'r redag. Neb yn oed fo. A Canavan holl ffordd yn dyblu'r fantais. Jake Canavan yn sicrhau'r pwyntiau i'r Seintiau Newydd. Wel, mi ddaeth Dave Jones i drio achub pwynt i'w dîm. Pawb wedi mynd fyny am y gic gornel. A Jake Canavan yn sgorio ei gol gyntaf o'n y gyngrair i'r Seintiau tymor yma.